Potengera mphamvu zimene mtsogoleri wa dziko la Malawi amapatsidwa ndi malamulo, mphamvu zimenezi zimamulola ndithu kuti atha kusintha ena mwa mayina a zinthu zomwe zili ku Malawi. Nthawi zambiri kusintha kumeneku kumabwera makatu ngati njira imodzi yofuna kulemekeza ena mwa anthu amene ndithu amatchulidwa mayina awo kuperekedwa kwa zinthu kapena malo amene ndithu ali ku Malawi kumeneko. Ndiye potsatira zimenezi, tikuwaona maka ku Constitution ya Malawi, kapena kuti malamulo a Malawi, amapereka ndithu mphamvu zimenezi kwa mtsogoleri, maka tikapita pa gawo 89 Article 1B, komanso tikapita pa gawo 5, amapereka ndithu mphamvu zimenezi kwa mtsogoleri kuti atha ndithu kutchula mayina pamene wafunira malo ena ake ndithu, kaya nkuwasintha ngati njira imodzi yofuna ndithu kulemekeza ena mwa anthu ndithu amene atchulidwa maka pa mayina amenewo. Nkhani itu ndinena kuti a President a dziko la Malawi, omwetu ndi a Dr Lazarus Chakwera, ngati njira imodzi yofuna kulemekeza atsogoleri akale amene ndithu anali ma president kumeneku, asintha ena mwa malo komanso misewu kumeneku. Malo amenewa asinthidwa, atenga ndithu mayina a atsogoleri amenewo ndikupereka ku malo amenewo komanso misewu imeneyo. Ndipo potsatira zimenezi, taona ndithu kuti ku Chileka International Airport ayasintha malo amenewo, ndekuti malo mwake ndithu apereka dzina la mtsogoleri wakale omwetu ndi a Dr Bakili Muluzi. Ndekuti kuyambira ndithu pano kumapita mtsogolo, ndekuti malo amenewa azitchedwa kuti Bakili Muluzi International Airport, ndimene ndithu zakhalira. Pamene tikapita ku Lilongwe, taona ndithu kuti kuli malo amene amatchedwa zoti Area 18 Interchange. Tikhulupira kuti ambiri tikudziwa kumeneko. Ndi malo amenewo asinthidwa dzina, malo mwake ndithu aperekanso kwa mtsogoleri wakale omwe ndi a Peter Mutharika. Ndekuti no malo amenewa azitchedwa kuti Arthur Peter Mutharika Interchange. Nde tikapitanso kuli msewu wina kumeneko, msewu umenewo umatchedwa kuti Bypass, umene adusa kuchoka ku 6 Miles kumapita cha ku Kanengo. Ndekuti msewu umenewo awusintha ndithu, watchulidwa mu dzina la mtsogoleri wakale omwe ndi a Joyce Banda. Ndekuti no uzitchedwa kuti Joyce Banda Highway. Nkhani imene ikubwera maka potsatira ndithu kuti kwatuluka kalata imene yachoka ku ofisi ya President and Cabinet, ndipo amene atulutsa kalata imeneyi ndi a SPC, kapena kuti a Secretary to the President and Cabinet, omwetu ndi a Colleen Zamba. Ndiye kalata imeneyo ikuonetsa zoona kuti inatulutsidwa ndithu pa 9 August chaka chino cha 2025, pamene imaonetsa zonena kuti mayina amenewa apangidwa ndithu effect, kapena kuti ayamba ndithu kugwira ntchito. Ndeno potsatira zimenezi, anthu ena ndithu akhala akubwera maka kumafotokoza kuti kusintha kumeneku kukubwera maka potengera kuti kuli chisankho. Ndeno ngati njira imodzi imene yofuna kukopera anthu, ndichifukwa ndithu a President amenewa abwera kuzasintha ndithu mayina a malo ngati amenewa kuti ndithu athe kukopa anthu. Komabe nkhani ngati zimenezi sizachilendo, maka zosinthidwa ndithu malo ngati njira imodzi yofuna kulemekeza ka azitsogoleri akale ka anthu ena ake, zimachitika ndithu, chifukwa tikakutenganisoni mbuyomu, a President akale omwe ndi a Dr Bakili Muluzi anazasintha ndithu msewu umene umadziwika kuti Kamuzu Highway kuwupititsa ndithu kukhala dzina loti Masauko Chipembere Highway. Komanso sikumalawi kokha kumene ndithu mayina a misewu kamalo ena amatha kusinthidwa, chifukwanso tikapita ngati ku Kenya, tinaona ndithu kuti kuli msewu wina wake kumeneko kumene anawusintha zina, ndikuti dzina lake ndithu unabwera la a Dr Joyce Banda. Anatenga ndithu dzina lawo la a Dr Joyce Banda kupereka ku msewu umenewo, chifukwa kalekale msewu umenewo umatchedwa kuti Milimba Highway, enanso amawutchula ndithu kuti Mikwaso Highway. Ndi anawusintha ndithu kupereka kwa a Dr Joyce Banda maka dzina lawo, ngati njira imodzi ndithu yofuna kuwalemekeza amenewa a Dr Joyce Banda. Kunonso tinaona ndithu kuti misewu ina inasinthidwanso kuperekedwa ndithu kwa atsogoleri ena a maiko akunja. Tinaona ndithu kuti msewu wina ngati wa Kenyatta, ngati njira imodzi yofuna ndithu kulemekeza mtsogoleri wakale wa dziko la ku Kenya. Kuthekatu muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi, pamene tikunena zoona kuti ena mwa malo amene ndithu ali ku Malawi ngati Chileka International Airport yasinthidwa ndithu, komanso Area 18 Interchange ndikuti ayisintha ndithu kupereka kwa Arthur Peter Mutharika, pamene Chileka International Airport yasinthidwa ndithu dzina, kutchulidwa ndithu Dr Bakili Muluzi, pomwe msewu wa bypass ausintha ndithu kutchula kuti Joyce Banda Highway, ngati njira imodzi ndithu yofuna kulemekeza atsogoleri akale a dziko la Malawi. Omwe asintha zimenezi ndi President wa dziko la Malawi, omwe ndi a Dr Lazarus Chakwera. Ngati muli ndi maganizo amenewo, mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukenso kulemekeza maganizo a anzathu. Musaiwale panga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndicholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndiyoti zitha kufikirani.